ถ้าเราคิดว่าเขาควรจะทำต่อหรือไม่อย่างไร Okay, but we shouldn't delay in treating the symptoms. So choosing the right antiemetic for your patient, and also if your patient's dehydrating, making sure that you have supportive measures, IV fluids, correct the electrolyte imbalances, psychosocial support. Yeah. คราวนี้เนี่ยเวลาคนไข้มีคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยเราไม่ต้องละลางนะจัดการเลยนะคือรักษาเลยเพียงต้องให้ยาที่ถูกต้องนะคะใช้ยาที่ถูกต้องทั้งโดสและรูทนะอย่าลืมเรื่องรูทsupportive measure คำว่า measure แปลว่ามาตรการนะไม่ได้แปลว่าวัดเนาะต้องมีมาตรการเช่นพวก IV fluid หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ Okay, so let's talk about some drugs, antiemetics. So we know there are various classes of antiemetics. It just depends on where you are, what's available. And so I was going to talk about how with these drugs, they work on various receptors. And going back to the emetogenic pathway, there are 5 main receptors that deal with nausea and vomiting. The acetylcholine receptor, histamine, dopamine, serotonin, neurokinin receptors. โอเคยาเกี่ยวกับการต้านอาเจียนเนี่ยก็ในสไลด์ก่อนหน้านี้นะแล้วอาจารย์ก็บอกว่าจะเอายาพวกนั้นมาอธิบายเพิ่มเติมโดยใช้pathway ของ pathophysio ของการเกิดอาเจียนก็จะมีรีเซพเตอร์อยู่ 5 ชนิดก็มีอะซิลโคลีนมีฮิสตามีนมีโดปามีน and what else Serotonin, neurokinin, or substance P. Neurokinin 1 or substance P. ก็รีเซพเตอร์ก็จะวางอยู่ในกล่องดังที่เห็นบนจอ Okay, so we're going to talk about a few medications. เราจะพูดเป็นเพียงบางตัวเท่านั้นที่ใช้ใน palliative care. Metoclopramide, which I believe you widely use here in Thailand, and we also widely use in Sydney. เมโทโคลพามายคือตัวที่เราใช้เยอะที่นี่ใช่ไหมคะyes. Yes, it's a dopamine antagonist with peripheral and central effects. It's got prokinetic properties, mainly affecting the upper GI. So it promotes gastric emptying. It's very good for people with early satiety. ยาตัวนี้เป็นโดปามีนแอนทากอนิสต์เพี้ยนมันจะมีผลต่อทั้ง peripheral กับ central นอกจากนี้ตัวมันเองยังเป็น prokinetic เพี้ยนก็คือหมายความว่ากระตุ้นให้ GI move ดีขึ้นเพี้ยนก็จะสามารถช่วยในคนไข้ที่อิ่มเร็วนะคะ But because it's a prokinetic, it may make colicky abdominal pain worse or may cause it, so we need to be careful if patients have those symptoms and if we're dealing with bowel obstruction. โอเคเนื่องมาจากมันเป็น prokinetic มันก็อาจจะทำให้มี colicky pain หากคนไข้มี bowel obstructionเพียงต้องดูเรื่องนี้ให้ดีด้วย Okay, we also need to be careful of the potential side effects, especially the extrapyramidal side effects, dystonia, dyskinesia, especially the risk is higher in young adults, especially females. อันถัดไปที่เราต้องระมัดระวังในการใช้ยาตัวนี้ก็คือ side effect ของเขา potential นะมีโอกาสที่จะเกิด side effect นี้ก็คือ extrapyramidal side effect โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้หญิงอายุน้อยหรือผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ก็ตามก็คือในผู้หญิงสรุปก็จะมี side effect อันนี้ได้เยอะ Okay, and in high doses it may cause sedation in some patients. แล้วก็ถ้าเราใช้ใน high dose จะทำให้เกิด sedation effect ในคนไข้บางคน Okay, so usual starting dose, which I believe you're all familiar with, 10 milligrams TDS, sometimes QID. You can give it through many different routes, oral, subcutaneous, intramuscular, intravenous. เขาก็บอกว่าเราก็จะ start ที่ 10 มิลลิกรัม TDS หรือ QID ก็ได้รูทที่ให้ก็หลากหลายตั้งแต่ oral sub-Q IV IM ของเราใช้แบบนี้ด้วยไหมคะ Yes If you're giving it for early satiety, ideally you give it half an hour before the main major meals. โอเคถ้าเกิดว่าเราจะใช้ยาตัวนี้สำหรับแก้เรื่องอิ่มเร็วเราจะให้ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนมื้ออาหารหลักอันนั้นของเขา To give it time to work. เพื่อที่จะให้ยาออกฤทธิ์ And if it's not enough, you can slowly increase the dose. But in certain situations with palliative care patients, we've gone up as high as 80 to 100 milligrams a day, but they're very carefully selected cases. โอเค
ถ้าเราให้ 10 มิลลิกรัมดังปรากฏบนบรรทัดบนแล้วเนี่ยรู้สึกไม่เห็นหน้าเห็นหลังเขาก็บอกว่าเราสามารถเพิ่มโดสได้ แล้วก็โดสที่เพิ่มเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปถึง 80 ถึง 100 มิลลิกรัมต่อวัน อย่างไรก็ตามแต่เป็นใช้ด้วยความระมัดระวังและเป็น selected case ขึ้นอยู่กับคนไข้รายๆไปค่ะ Okay, the usual recommended is only TDS. เขามักจะแนะนำให้เป็น TDS นะคะ Okay, so you can work out where does metoclopramide work or act on the emetogenic pathway, chemotherapy trigger zone and peripherally. เพียงสองที่นี้ก็คือที่เมโทโครพามายทำงานก็คือทำที่คีโมเทอราปีทิกเกอร์โซนแล้วก็ทำที่ GI tract โดยตรง Okay, haloperidol, this is a central acting dopamine antagonist. Again, like Maxilon, you avoid in Parkinson's disease because of potential side effects, extrapyramidal side effects. It's usually not sedating unless you're using in high doses, and there has been some controversy on whether or not haloperidol is associated with increase in the QT-TC interval that may lead to cardiac arrhythmias. ยาต่อไปก็คือฮาโลพาริดอลนะคะมันเป็น Central Acting Dopamine Receptor Antagonist ข้อควรระวังต้องไม่ใช้ในคนไข้ที่เป็นพาร์กินสันเพราะว่าจะทำให้อาการของ Extra Pyramidal Sign อะไรนั่นน่ะมันเยอะขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังโดยทั่วไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด sedation effect เนี่ยถ้าเผื่อเราใช้ในโดสสูงนะแต่ถ้าใช้ในโดสธรรมดาก็จะไม่เกิดอีกอันนึงก็คือต้องระมัดระวังว่ามันอาจจะเกิด risk ที่ทำให้เกิด QTC interval prolongation สรุปคำนี้เนี่ยแปลว่าคนไข้อาจจะเกิด arrhythmia ได้ค่ะ Okay, so the starting dose is 0.5 milligrams, NOCTADE to BD, and you can also have PRNs. You can give it orally or subcut. And maximum common dose that we commonly use is 3 to 5 milligrams, but depending on which clinician you speak to, it can be slightly varied. โอเคโดสตั้งต้นก็คือ 0.5 มิลลิกรัม BD บวกกับ PRN นะคะคุณจะให้ทาง oral หรือให้ทาง subcut ก็ได้ max dose ที่ใช้กันคือ 3-5 มิลลิกรัมต่อวันซึ่งอาจารย์เขาพูดตอนท้ายบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ clinician บางคนด้วยนะคะว่าเขาจะใช้เท่าไหร่ Okay, you can use it with metoclopramide, but you need to be very cautious, especially with the extrapyramidal side effects. You mean this one? Yes, haloperidol. You can use it combined with metoclopramide, but you need to be really cautious because you're going to have increased risk of extrapyramidal side effects. Okay. เราสามารถใช้ยาตัวนี้ร่วมกับเมโทโครพามายได้แต่ทั้งคู่ทำให้เกิด extra pyramidal side effect ใช่ไหมเพียงถ้าเราใช้ร่วมกันside effect ที่ว่านี้ก็จะยิ่งเยอะซึ่งเราต้องระมัดระวัง Do you guys have prochlorperazine? Do you use chlorperazine? บ้านเรามีตัวนี้ไหม Hands up anyone that does. ใครเคยใช้ยกมือ No okay, one. Let's skip that. เราเลยไม่สอนเลย Okay, so the haloperidol works on the chemotherapy receptor trigger zone. โอเคอันนี้ก็เป็นที่ฮาโลพาริดอลทำงานก็คือที่ chemotherapy trigger zone Okay, so I thought I mentioned ondansetron, which we seldom use in palliative care, but is also used for nausea and vomiting. ออนดันซิตรอนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้เยอะทั้งใน palliative care ด้วยนะคะ Okay, it's relatively expensive. The usual indications are for chemotherapy, radiotherapy, post-surgical. ค่อนข้างแพงจริงๆแล้วยาตัวนี้ตอนเริ่มต้นเนี่ยใช้สำหรับคนไข้ที่ต้องได้รับคีโมเทอราปีเรดิโอเทอราปีไม่ค่อยใช้ใน palliative แต่หลังๆนี้ก็เริ่มเข้ามาใช้ใน palliative ด้วย Why we tend not to use it is also because it's very constipating, and also there is potential risk with QT interval as one of these other effects. จริงๆเราไม่ยาตัวนี้จะไม่ค่อยใช้เพราะมันทำให้เกิด prolonged QTC ตะกี้เนี่ยทำให้เกิด arrhythmia ได้ And it works on the chemotherapy trigger zone and the gastrointestinal tract. สองที่นะออนดันซิตรอนทำงานที่ GI กับที่ chemotherapy trigger zone Okay, so unfortunately we have still very poor quality evidence on the various antiemetics in the palliative care setting. There's no published good quality evidence to date that supports whether or not you use antiemetics based on the type or you just use an empirical antiemetic. But the good news is there are some trials
in the moment, on the way, and hopefully in the future we'll get some results and be able to make conclusions and perhaps guide treatment a bit better. โอเคสไลด์นี้สรุปบอกว่าจนถึงปัจจุบันเนี้ยเรายังไม่มีงานวิจัยที่เป็นเรื่องเป็นราวหรือน่าเชื่อถืออย่างจริงจังในการใช้ยาต้านการอาเจียนใน Palliative Care แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีงานพวกนี้ออกมาเพียงตอนนี้ก็คือใช้ตามที่ได้สอนไปค่ะเพียงก็คือเป็น up to date ถึงตอนนี้ไม่มีอะไรที่ใหม่กว่านี้ Okay, this is a table just to remind ourselves of metoclopramide and haloperidol. So one works more peripherally, but also has central effects. And it can be used for prokinetic effects for early satiety. For hiccups, you can give it as a subcut. So can you for haloperidol, which is a central antiemetic that is also used as an antipsychotic. อันนี้ก็เป็นสไลด์สรุปนะของยา3ตัวที่เราคุยกันนะว่าใครทำงานที่ไหนเป็น peripheral หรือ central อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้เมโทโคพามายเขาพูดเยอะหน่อยเนาะอาจจะมีสาเหตุที่ต้องพูดเลยจะแปลถ้าเผื่อมีฮิคคัพคือสะอึกอ่ะก็สามารถใช้เมโทโคพามายได้โดยใช้สับคัทOkay, so you remember Mr. PH? You're all right in saying he's got peripheral nausea and vomiting. So in his case, we felt it was likely related to his diabetes mellitus complication of diabetic gastroparesis. So how would we manage his nausea and vomiting? มิสเตอร์พีเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันทุกคนตอบไปแล้วเห็นด้วยว่าเขาเป็น peripheral nausea vomiting แล้วก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ diabetic gastroparesis เพียงเราจะทำอะไรต่อไปSo I believe many of you would have already guessed, or at least come out with this is what you want to use, which is metoclopramide, which is entirely reasonable, and so using in the dose like you all know 10 milligrams TDS. If he's vomiting, maybe intravenous or subcut initially, and then later when his nausea and vomiting settles, to change him back to oral. โอเคเพราะฉะนั้นทุกคนคงเห็นด้วยว่าเราจะใช้เมโทโคพามายนะแล้วก็โดสก็ดังปรากฏแล้วถ้าช่วงที่เขากำลังอาเจียนเยอะแยะคลื่นไส้เยอะแยะเราก็ให้ทางสับคัทแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาดีแล้วเราก็แบ็กกลับมาที่ oral route Okay, so this is a bit of a summary on nausea and vomiting management. Dr. Agarwal Gowrie said yesterday that pain management was quite straightforward. Nausea and vomiting management is not hard either. โอเคอาจารย์บอกว่าก็อันนี้ก็เป็นสไลด์สุดท้ายนะของเรื่อง nausea vomiting เมื่อวานนี้เรื่อง pain management อาจารย์กอรีบอกว่าง่ายมากเนาะตรงไปตรงมาอาจารย์บอกว่า nausea vomiting ก็เช่นเดียวกัน Okay. So there's just a few key points. So it's about identifying and reducing the stimulus or the cause of the nausea and vomiting whenever possible and appropriate. อันที่หนึ่งก็คือต้อง identify สาเหตุให้ได้หาสาเหตุให้เจอแล้วเอาสาเหตุอันนั้นออกเท่าที่สามารถเอาออกได้ Choose a reasonable antiemetic with the dose, the route. ใช้ยาต้านการอาเจียนที่เหมาะสมทั้งขนาดและทางที่ให้ยา Institute supportive measures if required, including if they're on oral analgesia and that needs to be converted to parenteral or subcut, please do so. ต้องดูกว้างออกไปอีกนะว่ามีมาตรการอะไรที่เราต้องทำอีกไหมเช่นถ้าคนไข้เขาได้ยาแก้ปวดอยู่เพราะเขาปวดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราคุมเรื่องปวดได้ดีพอหรือเปล่าหรือเราคุมได้ไม่ดีการปวดอย่างยิ่งก็ทำให้เกิดขึ้นไส้อาเจียนได้ And most importantly also monitor the response of your therapy for adverse side effects as well. แล้วก็ดูว่าคนไข้ตอบสนองต่อยาที่เราให้ไหมในขณะเดียวกันต้องดูว่ามี side effect เกิดขึ้นกี่มากน้อยคุ้มกันไหมJust going very quickly in those points, when you're looking at identifying and removing the stimuli whenever possible and appropriate, you're trying to work out are we dealing with peripheral or central or both types of nausea and vomiting that will help you work out what's the likely cause, what investigations you might need, and what therapy. ก็คืออย่างที่บอกอะว่าเราพยายามจะหาสาเหตุให้ได้แล้วเราพยายามจะเอาต้นเหตุนั้นออกให้ได้มากที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดซึ่งจะช่วยทำให้ซึ่งมันจะช่วยทั้ง peripheral กับ central ทำคือทิศทางเดียวกันนะแล้วก็อันถัดไปก็คือ
จากการที่เราพยายามทำตรงนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถพอจะรู้ว่าเราจะต้องจัดการยังไงกับคนไข้ต่อเช่นการเลือกใช้ยาหรืออะไรก็ตามแต่ Again, don't delay treating the symptoms if it's severe enough. You use your antiemetic, choose it carefully, dose, route, we talked about that. ก็คือเมื่อคนไข้มีคลื่นไส้อาเจียนอย่ารีรอนะคะอย่าลังเลจัดการเลยกับอาการใช้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนที่เหมาะสมทั้งขนาดและรูท Okay, we also talked about this, supportive measures, fluids, maybe changing some of the oral treatment to parenteral, psychosocial support. มาตรการข้างเคียงที่เราต้องนึกถึงด้วยคือเช่นการให้ฟลูอิดที่เพียงพอต่อคนไข้ IV ต่างๆ หรือการที่จะซัพพอร์ตเรื่อง psychosocial นะ And again, monitor your response, your tolerability, and your effects. Because sometimes you might need to increase the dose or combine your antiemetic agents. โอเคติดตามผลการรักษาหลังจากอาจจะให้ยาว่าเขาตอบสนองต่อยาดีไหมซึ่งจะช่วยทำให้เราตัดสินใจต่อไปได้ว่าเราจะเพิ่มโดสดีไหมหรือเราจะเพิ่มยาอีกตัวเข้ามาช่วยกัน And generally, with time, we most likely will have more antiemetic agents available, more choice, more flexibility. So hopefully, it'll be easier to manage nausea and vomiting as time goes on. ยับอาจารย์เขาบอกว่ากล่องสุดท้ายนะก็คือว่าเวลาผ่านไปการเจริญเติบโตทางวิชาการก็จะมากขึ้นเราน่าจะมียาที่จะให้เรามีโอกาสเลือกใช้เนี่ยเยอะขึ้นนะคะแล้วก็หวังว่าการดูแลรักษาเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จมากขึ้น So any questions? มีคำถามไหมคะ I've เชิญ left. ค่ะยับ Oh, anticipatory nausea. Usually, a treatment for that is with benzodiazepines. She said that it smells like a dog shit, and she want to Throw up because of that. nausea, vomiting every time, and she Okay. don't want to take any medication by oral, and now she only have the fentanyl patch on her body. Is how to manage men in this case? Okay. Thank you for. May I translate for the whole sorry. class first อาจารย์เขาถามว่ามีคนไข้คนหนึ่งเธอเป็นผู้หญิงอายุ 48 ปี แล้วเธอก็มี anticipatory nausea vomiting แล้วอาจารย์เขาก็พยายามที่จะให้ยากันไว้ก่อนโดยการให้มอร์ฟีนทางปากทาง oral route แล้วคนไข้มีปัญหาว่าทุกครั้งที่ต้องกินยาทางปากจะมีความรู้สึกว่ายาน่ะเหม็นมากจนกระทั่งไม่สามารถรับได้ก็เลยให้ทางสรุปคุณให้ทางตอนนี้เขาเลยติดเป็น fentanyl patch ก็เลยถามอาจารย์อีฟว่าในกรณีนี้จะมีคำแนะนำอย่างไร Okay, so thank you for sharing. So it sounds like your patient has, like what you said, central nausea. So the medication smells bad. I think what you said was like dog shit. So that brings on her nausea, her sense of maybe she's going to vomit, and she's also understandably fearful of that. ก็คือฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยอาจารย์ก็มีความเห็นว่าคนไข้ก็คงจะเป็น central nausea vomiting เพราะว่าได้กลิ่นยาแบบเหม็นขนาดเหมือนอึสุนัขอะไรอย่างเงี้ย And sometimes it's about talking to her, reassuring her, but in this case, we could also try and use an antiemetic with the morphine together, certainly initially. อาจารย์เขาแนะนำว่าเราน่าจะคุยกับคนไข้นะคะแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามแต่ในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่จะทำก็คือจะให้ยาแก้อาเจียนควบคู่กับมอร์ฟีน Okay, so morphine and other opioids have the potential to cause nausea and vomiting, but usually in clinical practice, the nausea and vomiting